Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyi mdjoka hundrunga pvaha, no wadjoka hundrunga wa makati yadjao yanu, lazima ndjitekeleze ze fikira zahangu. Handani, mi Ali Abdallah Ambassadeur, randzi yazaliwa heya 2016, tsandiso wana naye, hambwana, ça fait 5 ans. Hata 2019, wasa wadja waka uringaria. Mwingi yapvo, nge unesoka mimi, ntsutsabuha siasa. Sha ngamfanyo siasa. Mwingi yapvo, amina dakika 15 pvambayi. En bref. Handani amdjibaze ne zadjiri djana République. Ezadjiri djana République, mi nde photographe wa Appel de Paris. Mi nde caméraman wa Appel de Paris. Haina zilio apvo pia mi uzifilme, nyi uziona. Ba hata Appel de Paris, apvo ketsu ufanya hazi, harimwa i compte ya Appel de Paris, she yengo nde ifanyo hazi. Apvo nge apvo, ngami fier ne hazi yahangu. Ama tsikandza nimuseni suala dzima bo wa Komori. Mrambuwe ndro. Ezadjiri djana République. Ze ndrongoo zinu zo udjiri oharumwa ze parc. Zo udjiri oharumwa ze salle rikao ufanya ze réunion si urama hiyo. No kamdja paro uniona na zifilma. Ama eka ridja République, haina zilio pvala mi ufilme. Eka ude ya mndru, ka ureme mndru nkode, mi ufilme, ze image zangu zo ulawa. Exemple. Ngela ndele djamvi la Azali. Wadja pvala. Wadja ndisa mahiyo. Na mbwana, no umenya zindru. Tsi filme. Mdjorema bravo bo wa Komori. Mdjorema bravo bo Appel de Paris. Mdjorema bravo e Collectif de Paris. Mdjodjibiwa. Apvo nge mimi. Holiho leo ziridja. Mi ntsi pvala ndo tsabuha siasa. Sha ngami pvala nifanye siasa. No ndja paro pvale parti yangu udja pvala. Sha mi ubalia collectif, si ubalia hindru shambwao société civile, hodja pvala. Azali ngudjo sabu ntsi randzi ngeni mrendza harimwa e parti yahe. Apvo nge tsandza nimuziseni bo wa Komori. Famiyi yahangu ndjema ni mwandzaoni. Eba le zadjiri djana pvala, pvale yafanya nayi, ndami na filme. Au yafanya ze nayi ndo lala londani hahe, wadja pvala, wadja wahobwa ze fili, warenga ze micro watru mapvoshoni, warenga ordinateur wenda zao. Pvale yafanya ze nayi ndami, hau ndawo. Le swala linu namlihukumu bo wa Komori, mrambuwe mndro. Ba djana, tsiono video mbili zafanyiwa ni wanama wa Mbeni. Tsi assume responsabilité. Be nge ngapvo mdzima na mboka ya ntsina usiwa. Djana tsisiwa ndro. Tsikolala 4 heures du matin. Izo telefoni za kudja pvanu. Kautsi telefoni yadja pvanu na bilo ka tsirongowa nayi, tsifanya nayi. Sha ina mndru ngoni félicité, nguna mboka ya riukubali ukawe udjo bwana mbwana. Siasa mbali, adabu mbali, matswandzi mbali. Tsidja tsidjihundru. Tsidunga Ortega. Ortega kana mission yahahe. Hakaribisa ndrwa ili wanama ni wandzao. Wakofanya zi mission zaho tsi wadungu ndzima ha ndzima. Tsidungu neze commentaire, haina mdzima ndanyi, yakauza ndziha pvala, tsizidungu tsiono. C'est pas la peine ya uzi détailler, mana tsizisomo tsiono, nyi mwakauza ndziha. Apvo ngapvo tsandza nimuziseni ukaya. Eba le yafanya ze nayi ndami. Au yafanya nayi nda wala wakaudja wamenye. Mndru alo mkata dipe wa hondani, yadjuha yapva yandro, yadjihudumu, yadja pvala, yadja renga ze micro, yahobwa ze fili. Yarenga ordinateur yatru poshoni yenda zahe, pvala, ola tsi nde yamenya, au yamenya ndami na kwa film. Mndru ndindzire djeni mwambie nukaya, mi nde caméraman wa Appel de Paris. Haina zilo pvala mi uzi filme. Kamdja pramba tsidja. Zo bari ndrile lo mdji hafilishao. Enge mwaka kamzifanya. Ko kadjadjo heya. Dje manifestation zidjiro pvala. Kamdja paro ziona zaheya. Mana djana zaheya, ndapvo mwafanya ndrongo mbi. Ndjadjo djo mzeze ye live yahangu. Ike undru kwaono ze ndrongo zadjiri pvala. Tsi assume. Tsi assume responsabilité. Je suis fier. Tsi amini zo nafanya. Zahangu, ntsu amini zo nyinyi mdjo helewa. Sha ngam amini zo mimi nafanya. Nani zo nahamba ngamwamini. Izo nakaurongoa mimi. Eka tsi ko pvo kwa pvahanu, ngamdjo djeleze sha tsunga za nakahamba zila nakaurongoa. Shika ndeze image, am amini. Nani zo nakaurongoa, am amini. Sha ntsina uzirongoa pvanu. Sha izo ndjo hamba pvanu, nde acte. Mni blameo, mnambia ukaya, tsirende nayi, nikwa punition, mi tsi mndru nikwa punition, parce que mi ndjarenda nayi, ndjafanya nayi, ndjadiya mndru. Ngamdjo lindza mendo, mi nde cameraman wa Appel de Paris. Haina zidjura pvala mi nde uzifanyo, itsongeza ngamzidjuwao. Halafu djana pvo zadja nayi. Pourquoi mwandzo mulaumu? Epvala ngamulaumu mimi, au ngamlaumu o wadjihudumu wadje wamenye. O Nurdin Mbaye, o Maulida Mirali, upara Komori Mandza, harumwa réseaux sociaux. Wo bwana Hadji, bwana Hadji kadjakaya, haka pvo sha kadjakana hila. Wo Barwani. No wandru wawadunga dingoni yapvo, ni wadjuwao. Yapvo yafanya nayi ndami, au ndo wakapvudja wamenye. Mimi hazangu filmage. Ze djandro, ne filme pvala nyamba bravo. Halafu leo pvo mwafanya nayi, nazi, wanamba nini zi, amzio za baridi. Enge mwaka kamfanya. Ze hili, mwaka nizo. Wala karidja ka parc. Djabu ko juzi dimanche, rika parc, riheza djoto. Rihanuna, riheza djoto apvo ndro. E dimanche rakaniyo, karidja fanya manif. Sha rika parc ya La Courneuve. Rihana djoto yapvo. No kamdja nona na filme. Parce que pvala rika privé. Sha rendesa mwadjihudumu, mwadja République. No. Pvala juzi fundi Fahari, mda hudjali na monando, hakaya Marseille, harongoa nayi, hafanya nayi, si collectif ya Paris kadja djibiwa. Hadja Paris, rimrenga sanction, yakomrenga sanction Barwani. Hakana 2 semaines kadja kaudja République. Hastehi. Hastehi. Hauka démocratie, c'est ça. Hastehi. Halafu leo ze baridi, wala kajuzi La Courneuve ramnika ni punition. Pourquoi mwatsustehi? Sha ngamwandzo mdje mnose kanyina mvu na mapvu ya mhono na usiu na ndini. Non, on s'en fout de ça. Pvanu kartsi pvanu kangari wana ardhi ya mndru. Pvanu ngasi pvanu, i ardhi yatru nde pvwajao. Yo nde manyahuli hatru. Haina mndru ngena droit ya waniye manyahuli hahe. Ça casse ou ça passe. Ngamshinga zomba. Apvo nge mimi, ngamdjo dindzi redje, nimwambiye nukaya, ngami fier, nizo nazifanya djana, place de la République, tsi assume, izo nafanya djana, place de la République. Sha ntsu assume izo nyinyi mdjo helewa. Yo tsi mrantsi zani nyinyi. Apvo nge pvanu mhukumu le suala linu. E pvanu wafanya nayi, ndami, naka ufilme ze image zila, au wafanya ze nayi, ndo wafanye acte. Question ngapvo mnikoni yo mwehukumu. Yo upande wahe parole yahangu naka urongoa. Yo mdjo redjirongola pvanu, pvandru ndjina, eka tsi paro. Parce que uza wambiliana. Uza wambiliana. Ami fier. Nizo nafanya. Kapvatsi mndru djo nishangaza. Sha izo nandzo nimwambiyeni pvanu. Wala wana wazalwa 1981. Na 1981, ndapvo nakopasha henda Kenya. E wakati yo, tsikana maha minga, kopasha henda Kenya. Sha wandru wazalwa 1981, tsikantsi la mina tableau ndzima pvahanga nifanyo siasa. Ngwashangazo ndo. Ngwashangazo ndo. Ye mi ndo. Tamwandzo mushangaze. Kwa mi mkomori hama ndanyi. E manyahuli hatru ndo présidence. E manyahuli hatru ndapvo building, pvala, puisque pvala ndapvo zambiliwao. E mana riro mahiyo hunu, ndapvo Azali yatsukubali rado ra mahiyo pvo building. Donc, apvo ngarirao pvanu. Halafu ngamshangazo ndo. Mwandzo mkondamne ndo. Ndami na filme. Au ndo waho bwaze fili. Warenge ze micro. Warenge ordinateur warambiyo kitoto. Mais on va aller où là ? Ba idjana tsisi uhando. Vraiment tsisi uhando. Tsisiuha ndo ndo. Pvatsina hésitation. Mana tsoka tsisiuha, tsikana peli randzi 8 heures za masihu nandjo ndani hunu hata 3 heures du matin. Izo téléphone zala à l'extérieur, na hunu intérieur. Sha tsuka pvo tsika hashiri, ukaya pvo tsika ufikiri zo narenda, no? Mindje renda ndrongo. Mindje fanya mba ndrongo. Mndru ndindzire djitsena, nge wala ndo wadja lido, wadja wahe, wadja le fidjo lila, tsi filme pvala. Badi mdjo djibiwa, mdjo rema kotsi. Nge kamdja kandza ze ndrongo zanu ziwonehe. Mdjo fanya dja fundi Fahari. Mdaze, hata ze 2 semaines zahanyu zipvire randzi nge mdje. Sha Mnyezi Mungu nadjaaliye. Ze micro zinu, zinu zatowa Azali ba bisi ngizo na ladha. Ngizo na ladha. Ngizo na ladha. Apvo nge apvo nyi wandru mwazalwa 1981. Apvo nyi wana hangu. Apvo kaka mtsudjuwa 81 na kupasha enda Kenya. Apvo tsikana maha mingapvi ho pashi hangu. Sha zila mwona utsika hwenda mi na nyi ngamziono. Halafu ngamshangazo ndo. Yapvo, mimi tsika udja République, ndjaka udja ntsahe place Moroni. Tsino paro ka ministre. Tsino paro ka directeur. Mi simple employé, mi mwanadamu ba. Mi mwanadamu ba. Mi boueur, mdjofa boueur. Rahunu rahula. Apvo nge wanu ze poste ndanyi, mdji manifesté wo. Kivu. Apvo nge adabu mbali, matsondzi mbali. Kanga mwandzo rihundre pvanu pvo pvira. Ze ilimu zahanyu, ntsu zidharau hata. Sha ze ilimu zahanyu, na mkubali ne zahatru, ringe rumiye rihundre, point de sortie riro. Ba tsasi randisa reni, rifanya bundjilio lion kalidja hana hindru. Ya pvapvo rawaswili. Mana ritsokubaliana fikira ndzima indi. Raunda stratégique ndzima rapvira. Sha ndo rema hiyo ze micro zila. Indi se ngizo na poison ze micro zila. Mndru ndindzire djeka, ze video zinu, ze live zinu, mi nazandisa depuis 2016. Mi naka humsoma ni mndru kofanya live. Nondja pro da mndru, nondja pro dharau mndru. Tsidja tsi mndru 2019. Wanama warenge ze live, wambo n'importe quoi, tsirudi. Tsizirantsi, tsibaki na zindrwadji. Sha pvahe mana kauredjeyi, ino droit de réponse, ya djana. Sha mi kadorongoa harumwa ze réseaux sociaux, tsiziarantsi hale. Mi fanya reportage, bahi, c'est tout. Sha hondja live, nifanye video, hama nde nifanya unu, yo tsizie hale, randzi 2019. Na mredjeze archives zangu. Zilo ya. Kamtso paro sha katsi paro da mndru. Ni ministre, ni directeur, ni mba mndru tsuka yontsi. Mi hata kazabi. Parce que udene mi wahangu. E ma ministre wala pia wala wano mi wani Azali. Donc udene mi wahangu. Azali, c'est tout. Sha tsi ndanyi. Mi humdjuwani hapvo wano mbwana ndzima rende ratowa Azali. Point à la ligne. Sha ni mndru ngena roliya, ni mndru ngena daula, ni mndru ngena mndru mshe, ni mndru ngena wana. Sha ridjitsanganya, ha mbwana za Komori. Ewe nge kaka mtsukubali ra wana mbwana ndzima, no. Nda pvala Hassan Kassim. Hassan Kassim ndiye kaulunga Mngu na mrehemu. Hamba siasa bo mdjinga kakutsudjuwa mndru irantsi. Mndru irantsi. Apvo nge ngami fier. Mndru ndindzire dje, ngami fier. Nizo nazifanya djana, hauka mi caméraman wa Appel de Paris. Mi photographie wa Appel de Paris. Apvo hena zilo pvala, lazima nimwambieni, nimonese nizo. Point à la ligne. E nge kamdja zifanya, nge kamdja ubwaze ordinateur, nge kamdja hisa kiyo, kadja djone. Mdjo rantsi, e manifestation yahise, pvo ramnikani punition mwahara, mdjo rantsi e manifestation yahise, riwonane mercredi, ndera one eka ngapvo pvo pvira pvapvire. C'est tout. Djafar. Faharani kwa punition no haside. Mana mnyi mtso stahili. Halafu ngamwandzo mdjitsoze na mafuzi ya manene, na sura, na matso masindivu ndo. Ngamshangazo mba. Kopia sa Komori. Kapvatsi uliso mndru, kapvatsi mndru fwezo mndru. Sha ngari wana we Komori. Mana ndzo uyani, mana wandzo uyani upande wa wechele. No rikubaliana ka, ngarikubaliana ki société civile. Sha, e sha tsungeza ntsina za mbaba. Sha tsungeza ze mbwana zila zontsi. Tsizamba djana, sha mdjo ndindzire dje wakati mndru adje, sha tsi ndapva. Sha, ntsuka uredjei tout juste, droit de réponse, heza djiri, tsiono video mbili zafanywa djana, tsiono video yahe mwanashe wangu yaifanya Marseille, merci beaucoup. Salahuddin Asman, amo mdjilo marahaba mendji. Tsudi, tsiono ye video ya Ortega, wandru walalika pvala nizi commentaire makauza ndzia, apvo apvatsi mnikanile sembia humbini, uka mi ntsuramba mndru, amro Mnyezi Mngu adjali mi hunu duniani. Ngami fier, to, mi Hadji Abdallah ambassadeur, izo nafanya, ngami fier ndro ha izo nahamba, sha izo nahamba djana, ngamdjo uziredjei, wakati mdru adjina, eka tsi uzisiwazo. Kandja uzisiwazo, tsi mwamba ndi djana, ubahi, zihisa. Sha ze image leko zifanya pvala ngami fier nizo. Zangu ntsi fier nanyi izo mdjo helewa. Ni mdru ngudjo helewa, ile ndzo helewa. Parce que si uka likoli, e fundi ye mdzima, ngasi wanazioni 200, harumwa le klasi ndzima, havuriza matière, harumwa upando, haina mdru andzihe ile ndzo yandzihe, ha rédiger ile ndzo rédiger, halafu ze examen, ngapvo udjo premier, ngapvo udjo wa ile ex aequo, ola pvadja dernier, ola hadja oral, haina mdru ngena heli ha, na pvale matériaux ndzima. Sha ni mdru aelewa heli yandzo aelewa. Apvo ngapvo mtsi ndo rishangaza. E Komori ila tu sontsi. Kapvatsi mdru djo shinda dumbize mdru République, ila tu sontsi pia République française. Ila tu sontsi. Ena mdru ngena carte d'identité yahe, ena mdru ngena passeport yahe. Hunu. Ka mdru ngena Komori ntsina lazima ya passeport yahe. Sha mi ne hangu, ngawe ne hangu. Eka ndo masiwani hena mdru ngena le djando lahe. Eka ndo Komori hena mdru ngena famille yahe. Sha ngapvo kozo uritsanganya. Izo ndizo namba mbandano. Izo razi ritsanganya ka karitsu elewana. Apvo nge ka eza ritsanganya, ridja karitsu elewana, sha ngaridjo zitowa. Heni rizambe. Parce que si tsana haramu. Si tsana haramu. Si wana halali. Si wana halali. Kapvatsi mdru, kapvatsi wa ushangaza mdru. Apvo nge apvo, namnisamihi, pvatsi pvanu kamina dakika 15 pvanu. Sha inu ntsuko fanya droit de réponse, nimwambe nukaya. Tsiono video mbili djana, na ndzima fanya Marseille lelo, tsiono Ortega djana, neze commentaires zahanyu, tsika udja nimdjibuni pvanu, nimwambe nukaya, haina mdru ngena uhuria ya ufikiri izo yandzo yambe, ntsina humzia, yo haina mdru nge indépendant ya roho yahahe, haina mdru nge indépendant physiquement, haina mdru nge indépendant moralement, haina mdru ngudjo helewa heli yandzo yelewa, sha mimi, Ali Abdallah ambassadeur, ngami fier nizo nafanya djana. Wala kapvatsi mdru djo nilapva. Ngunilapva za baridi, tsirende, tsifanye. Ndapvo narenda. Punition yende, tsi ndapvo narenda, ndapvo nafanya. Tsi de yando, tsi dharau ndo. Ngamshangazo ndo. Ngamshangazo ndo. Donc, apvo nge tsika udinde djeni, mwambe nukaya, ntsina udjo kutsaha samaha, parce que mi ndjarenda nayi. Sha, e samaha nitsahao, ndanyi wa Komori mwaka pvondze, mwakaone video yinu, mwatsuka helewe sha tsongeza. Sha wafanya zindrongo, ntsina samaha nguna mi nao, parce que mi ndjarenda ndrongo. E samaha nitsahao ndanyi wa Komori murijujeo. Hauka wendji waka ujuje makalima, waka ujuje acte za kabala, sha hanywa mbili umani, hanywa mbili, yo kedjo ujuje wa mahakama. Hanywa ndzima, yo kedjo ujuje wa mahakama, yo ujuje wa hanywa mbili. Donc, mwishiliya wa wakorongo wa djana, ORTC, ayo, harumwa Ortega, mmono ze commentaires za ze posts za waka ufanya, apvo la mandje nifanye droit de réponse. Apvo pvanyi ndi mdjo ujuje, parce que apvo mwishiya hanywa mbili. Apvo mwishiya hanywa mbili. Apvo pvahanda pvo mdjo djo hukumu. Tsimnike liberté, mhukumu heli mwandzo mhukumu. C'est tout. Nge apvo, ngami fier. Ndo ndziredje, ngami fier ne acte yadjiri djana harumwa hazi yangu. Sha ntsi fier ne heli nyinyi mdjo helewa. Nyinyi maraya na mwende mwajuje. C'est tout. Apvo nge apvo, mumtsauni samaha, ze dakika 15 nakana zirenga pvanu, bisi apvo tsi zendjeza. Mfikiri, apvo nge apvo, na mi ngamumbishileni marahaba, mana mdja ha windji pvanu, ngamnishiliao, ngamumononi heli mlio, mumbishileni marahaba mendji. Na mi tsidjo mwamba nitseni mdru ndi mpartager e video inu, hata yo ze émission zi waswili. Tsidjo mhutadjeni mwabonne chaîne hanyu inu, ba inu kenu porola wa udjuliza, haina ndrongo tsuka yo. Inu indépendant. Inu appel de parti ndo anuliyayo. Ya appel de parti ndo anuliya appareil inu. Wo tsi ndo ndipvya oye, wo tsi ndo ndipvya oye connexion. Donc, apvo ça veut dire que je suis indépendant. Apvo ngapvo mtsauni samaha. Nyi wanama, na nyi wanashe wangu, na nyi wanashe wahangu, nyontsi pele dele pelilo yapvo. Amo mtsauni samaha, hapvo djana mwakofanya hazi, heli dzina lahangu. Na pvo mdjo ndrano ko mwambe, mdjo ndrano ko mfanye, sha mka udjinika peine, mkentsi mjuje le dzina lahangu mimi en personne. Yo ndo ne mtsauni samaha. Sha acte wiyo, je suis fier. Sha na mjuje. Eba ni arenda ze nayi ndami, mdru ndinziridje. Yarenda ze nayi ndami. Au ndi yadjo hondani hahe. Yadja pvala, yadja hubuwa ze fili, yarenga ze micro, yarenga ordinateur, yarambiye ndeza. Eka ezi ndro za undru zila zimenye. Qui la responsable ? Question. Qui la responsable ? Ezi ndro zila eka zimenye. Donc, apvo nge apvo, ntsuka mle, no mi tsi mfupvi, Sha, mi randzi hale ze video zangu mdja paro zishiliza 10 minutes. Sha zo tsoka 5 minutes, mbapvi titi. Zo tsoka 5 minutes. Sha mbisa lelo, mbisa ngiyo na 6 minutes à 7 minutes. Donc, apvo mzio pvanu, nimtsaheni samaha, nyi wanama, heli mwelewa le suala, ne heli uka pvanu, eka mndru amba ndrongo, au hesha ndrongo, mndru kazuje hanywa ndzima. Nyontsi piya wendji wahanyu ngamdja mi nanyo harumwa réseaux sociaux. Mndru adjo nipara par téléphone, au yanipara Messenger yanuzise, epvale zadjiri pvale ndi. Sha mndru atsende akantsi handziha, ngwandzo nilaumu, ukati rende nayi. Hayi. Ngamwandziha ukati rende nayi. Apvo nani kwa punition. Hayi. Imana mtsu hambiya Baruani, na Nurdini, na Komori Mandza. No ne ekipu ya wadungana udja pvala. Mwawandzisho kaundra kula dhimwani kwa punition, parce que kaundra ndza menye matériel. Ndo kandza menye matériel, ndo kandza menye manif, sha tsi ndami. Mi hindri. Mi innocent. Mi innocent, udjumwe zadjiri zila djana. Je suis très innocent. Apvo ngiya pvo, anu mwandzo mi pvinu kaya combat continue la sheria. Paka zala sipvontsi. Paka zala sipvontsi. Eni djo, pvanu mi djeshi. À l'époque. Tsika garde présidentielle. Heli rasomwa, kamdunga na ndro 30. Awa ndru 15. Ngamwendo mwafanye coup d'État mahala. Mwende ndziani. Mwende umondro mdzima ngutso sindiha no renko dingoni. Mwone mdzima nge na taradudi. Wandru kambulira sasa humdjini ba ngudjo nda tesiri. Wandru mfuma. Nde kijeshi. Nde kijeshi. Apvo nge zadjiri djana, ila diha zangu. Ila diha zangu. Wandru wadunga na wandru wabila neza sabuzi. Pvatsi ndo kama tataliana. Na pvatsi ndo kama tataliana. La vérité, ça blesse, mais j'ai rien à foutre. Je dis qu'est-ce que je veux. La vérité, ça blesse, mais je n'ai rien à foutre. Donc, kati ndene mndru nanambi. Kali Abdallah ambassadeur harende nayi, mndru atsiro humwamba kurende nayi. Halafu lelo ngawe tayari unambiza hangu kati rende nayi, kutsi tayari mimi nuhambe ka urende nayi wewe. Pvanu ngapvo liberté expression. Hayina mndru nge indépendant, udjuwa hamba izo andzo yambe. Nurdini ngamwonezo wandje. Sha mi kadodjibu mndru harumwa réseaux sociaux. Yarudzo na harumwa réunion. Voilà, c'est tout. C'est tout. Bo Nurdini Mbaye. Wodjo djo harumwa réunion, mdjo djo hambe, zina ndo nambe sha ntsina udjibu harumwa écrit. Wodjo mdjibu harumwa écrit, nde ulo Comores. Nde ulo Lyon. Nde ulo Marseille. Sha wewe, ngamdjo ulinda. Harumwa réunion. Mdjo djibu ya, tsionezo wandje ya. Mais je m'en fous. Je m'en fous bo Nurdini. Je m'en fous bo Komori Mandza. Je m'en fous bo hanyu ntsi piya. Ka kamdja kandza ze ndrongo zahanyu zidjulwa, kamdja djo fanya acte ndziro pvala. Mdjo rantsi rifanye manifestation. Calmement. Redjeyi ho ndingo redjeyi. Mwende ra condamner hayina zadjiri. Eka nda sha we kanda ni mndru mndre haki. Sha we ili kwadjo undra haki. Mdzima nde tsi ngu undra haki. C'est tout. Mdzima nde tsi undra haki. Katsi ndene mna yo kapvadjo djo ka mpira wo, kapvadjo djo ka terror mpira. Pvoka match. Pvoka match. E finale. 0 à 0. Lazima pare mwa penalty. Ne bora équipe ndzima ishindo. 1 à 1. Lazima pvake penalty. Ne bora mdzima ashindo. Mais c'est comme ça. C'est comme ça. Waili kwadjo kana raison. Impossible. Nge mtsi ndo rishangaza. Nyondo mwandzo la 80 ans. Nge pvo mumtani samaha, nyi wanama mlo pvanu. Nyi wanama mlo pvanu na mumtani samaha. Hehe ili mwadjinike peni djana, mwakandzi hale dzina lahangu. Mwarantsi zaza hanyu, nwana hanyu, ne mwa mala wa hanyu, mwaka usuive made dzina la Abdallah heli la kuzungulia, apvo lazima lelo ndje ntowe droit de réponse. Wandru ni mtsaho ni samaha ndanyi. Sha eza djiri djana, ntsina sababu na mi nao, mi ndjana ndrongo. Kisiri contrôle, ndo kula dhimwa djantsa samaha. Parce que tsioni ka punition no kwadjelewa. Voilà. C'est le contraire. Mi, kapvatsi mndru mwema raha nami. Ani, kapvana mndru adjivumiza, sha kapvana mndru mwema raha nami, parce que mi tsandza mndru antre tâche. Apvo ngera nde tsandza, mi tsandza mndru antre tâche, mi tsandza nitre mndru tâche. Apvo nge apvo mumtsaho ni samaha, wanama. Mais sinon, famille hangu, hamme hamshe, hamtiti hamhuru, lo pvanu, mwaka udjini kepeni djana mwaka umuhundza le dzina lahangu, yo tsi kusudi hanyu, sha mndru ngendo wa mwaka hwambiwa, windi isho, isho, c'est comme ça, c'est comme ça. Sha, tsikandza nimuzise mi en bref. Mkazo kifu yapvo, hanu mada kan, 3 secondes. Nimuzise nukaya, epvala kwezi, kwezi, epvala, yafanya ze nayi, ndami na filme, hau pvala yafanya ze nayi, ndo walala muhau wadja pvala, wadja wahoboa ze fili, warenge ordinateur za micro, warambiwa wende zao, enge ze machine zila zimenyewa, epvala yadjo zilipva ndo. Hapvo namdjuzi. Wonge apvo mwamtsanisa makwezi, ankadwa pvili. Narambe, ngaridjo honana, ba maudu mercredi, mercredi, jeudi, vendredi, mi uka na équipe ya sensibilisation. Dimanche, ngaridjo ka République, ngaridjo honana apvo, inshallah taala, apvo ngaweza lelo, amu bushuriyoni, mfumoraru ndjema, na mfumo mwema, uripviriye ndro, Mwenyezi Mungu adjaaliye mfumo unu wapvira hau, Azali aruhe ba ngaridjo lanwe mashaka ya. Sha micro, nge poison. Marahaba mendji, asante, shukran. Marahaba.